Nakita ko din sa personal ng Rider Pro. Grabe, ganda pala sa personal. Parang naka-lowered na yung front shock nyo. Kasi mababa lang tingnan eh. Napakaangas. Rider Pro. Gixxer loop. Ang ganda sa personal. Pipigain lang natin yung clutch. Yung malambot. Nababa lang pre. Nababa yan ha. Ikisulihin natin yan. Malambot lang. Bagay ito sa'yo pre. Yan. Kilis din yan ha. Yung susi pre. Yan. Ito. Hindi lang matanggal yan. Ganda. Sa personal pre. Gixxer ang mukha eh.